2018, karan 18. Ai akhuay kalau the, apaap khang alung kabiu the. Good morning, everyone. Asei hei aniu guang cham dat the. Uza dai daimei nunc guay rui nangniw khang pary peyna gay gaymei Bible tuang pary raclou kan the ni. Kumna asei thu aniu guay hei dungc chamna pary khatna rav cham dat khou ni. Kumna pary rav mak khou aniu guay kalum cham khou ni. Kumna, please join your hands and let's close our eyes and let's pray. Kalum khou ni. Father in heaven, we thank you so much for this day you have given to us. Help us to discover new things from your word today. In Jesus' name, amen. Okay. Gay the, kumni thu nangniw guay neihla di asei hei ni. Okay, ai ni peyna neihla hei nangniw guay le pary rav chammei tuang kaganv laatowmei hei. Kumna taw hei, ai sa nimei tuang theme hei mei de, the three power words. Three power words twmei ganv khou nangniw guay tabui ningtow bo? Okay, very good. Meic baanv gaanv kasaek thu ni, three magic words twna kan sa de. Heikum zin thu, asei thu, ai thu, three power words twna sa kan the de. Maram thu, mei latkaeng kathumh sazinmei ganv khou ni, aniu tuang pumtan, aniu ki, aniu tuang Jisu Khrista khou lwmmei tuang bu hei heina kumei zaeng khou na, ai mei latkaeng hei three power words twna sa kan the. Kummei tei thu ai salou pan the, three power words hei de. Kumna meic rammei thu magic words twna sa e, aniu tuang school khou ni magic words twna sa de. Kumna mei latkaeng hei tabui cho sa de thu, number one khou, please. Okay, chum the. Number two khou, thank you. Sakluai zau. Good. Kumna number three khou, sorry. Sakluai ta zau. Very good. Kumna aniu tuang three power words hei tabui nai bo? Number one khou tabui, chum the, please. Number two khou tabui, chum the, thank you. Number three khou tabui, chum the, sorry. Kumna aniu tuang latkaeng kathumh hei number one khou please, thank you, sorry. Mei kathumh hei ni. Aniu guay kum tei thu taw hei Bible verse khatna zauc zauc khou ni. Kumna ai Bible verse sa pat ri the, nangniw tuang Bible ta di phak pat thu de. Number one khou, Psalm number 145, verses 18 to 20. Zauc zauc khou mei guay na ni. Psalm number 145, verses 18 to 20. Ai rui pa patlou pan the English khou de. Kumna sa e, The Lord is nigh unto them that call upon him, to all that call upon him in truth. He will fulfill the desire of them that fear him. He also will hear their cry and will save them. The Lord preserveth all them that love him, but all the wicked will he destroy. Kumna, please samei hei Ravguangc khou mpeyna importance e, aniu rui na neimei ganv khou maansei ta mei ta akhang tiu. Kum sa bo, aniu guay samei ge ni, heikummei zaeng khou na, mei ta akhang zianna tiilou ra no, na aniu huayna sa ding e, mei ta the meic guayna kahaw bammei, Ravguangc rui ni mei ta kahaw the, Ravguangc ta na, Ravguangc le, mei ta akhang tiu de, tiimei thu thu ai nungai pali de na, aniu guay kum samei ding e, kummei zaeng khou na, maansei ta Ravguangc khou, aniu rui na ramh neimei ganv khou, please twmei latkaeng hei aniu sizin khang nai e. Kumna please twmei tuang latkaeng hei sizin gay o. Sizin ni tei thu maansei rui kan, Ravguangc rui kan aniu ta zianlou puni. Kumna nangniw guay please twmei latkaeng hei nangniw sizin gay dai ramh neimei ganv khou. Okay, very good. Gay the. Kumna thu first power word hei aniu guay lei luai the. Meic guay ni kan bahap ta the. Kumna taw thu second power word khou ta da rei khou ni. Second power word hei tabui a ningtow dai? Very good. Second power word ta thank you. Kumna thank you samei hei ai thuanc ku the sa tuang e de. Kumna nang rui na maansei khat rui na nang khang ramh tiimei ganv khou nang rui na thank you samei hei mpeyna good manners twna count swmei guayna rui ni. Kumna mu nuh mak ge, na maansei khat rui na nang khang ramh tiimei ganv khou thank you twmei lat hei mpeyna important sw e. Nangniw guay than dau daihmei ganv khou kan nangniw na ta thank you sa o na nangniw guay ni cham pan the, taw taw thu nangpui nangpu rui ni thank you sa o twmei tuang lat tei nangniw guay khou chammei ni. Kummei zaeng khou na thank you twmei tuang lat hei mpeyna important sw e. Kumna tiimeipu Tiimei pui rui kan mpeyna neihla e, nang ruina thank you samei ganv khou kumna mei lat hei sizin gay o. Nangniw guay ni sizin gay bam khwang di ni thank you twmei tang lat hei. Gay the, very good. Kumna third power word khou aniu guay ta dat ra khou. Third power word tei kum mi hei ai muh dat ka thi cho. Okay, very good. Third power word ruina sorry. Sorry twmei tuang lat hei aniu Ruangmei lat khou ai maan the sa tuang the, ai khuay ding the sa tuang the. Kumna mei lat hei aniu mpeyna sizin gay khang kage mpeyna nai e. Nang ruina taanv simei khat taanc patlou khou, lat sa suailou khou, maansei khat ta hurt swloumei ganv khou, nang ruina tatna, o, ai khuay ding the twna, na ai suai hak ding the, ai mei lat hei sa lat ni tuang e twna, sorry twmei lat hei nang ni sa ni tuang e. Kumna heikummei zaeng khou ruina mei lat hei nang ruina sorry sa e tei thu, meipu kan, nang kan, nangnei kanaimei gang kariu tana nangnei peace nai puni, kum tiki nangnei chuzaenghmei kanai puni, mei ta na ramh mana nang tuang community khou, nang tuang society khou, nang tuang kaikhunc khou ni peace mpeyna nai puni. Kumna nang ruina maansei kan khat ta lungning nungai makmei, nungai makmei lat, kabumei lat salou e tei thu nang ruina tat reyna ai maan ding the twmei tuang lat hei nang rui tat rey o. Kumna nang heikum sw e tei thu kamei mpeyna kalungning bak bam di kan maan ngam pan the, kumna kamei ni mpeyna neihla pan the, na nang ta ni kohlou pan the, na peace ni nai pan the. Heikumna lat bam khat na ruina, nang pameipu ruina nang ta nungai makmei tuang lat saloumei ganv khou nang rui nungai mana bammei ta thu, kamei rui nang daeng khou gangna ai sorry twna salou mak sin kan, nang rui thu mei lat bam tei nang ning bam nuh mak ge, nang rui koklou ni de, kumna nang ruina ning ni ning lak ni de, nang ruina koklou khang twmei ready sw ni de, nang pamei nang daeng khou guang mak sin kan ni, nang ruina ai koklou the twmei ta ningna nang ruina kakhang ni rav kalumlou ni de. Mei ta thu, nang taanv mak nuh mak khe. Tabui swmei zaeng khou cho sa tei, nang hei, ai hei Ravguangc na swmei zaeng khou ruina Ravguangc ruina mpeyna pian puni mei ta talou e tei thu, twna ai sa ni e. Na Bible verse khat zauc cham khou mei guayna mei ni, Psalm number 38 verse 18. Psalm number 38 verse 18. Ai rui English khou pa palou pan thi de. For I will declare mine iniquity, I will be sorry for my sin. Twna Bible khou ni kum sa e, Ravguangc rui mpeyna kahawmei taanv themei hei. Kumna David ta ni kamei hei adih kam taanv simei taanv bam sing kan kamei hei Ravguangc le, ai maan ding the, ai talou kamei paap azuh hei ai khuay ding the, ai ta koklou o na kamei khukswn kaina kamei kneel down swmei ganv khou ni Ravguangc rui kamei ta kakhaeng thaulou e. Kumna kamei ta Ravguangc ruina zianmei maansei swlou e. Kumna Bible khou aniu pa towmei ganv khou, a man after God's own heart twna sa e David ta. Heikummei zaeng khou ruina sorry samei latkaeng hei nang khang, akhang adih kung hakna cho, kung mak ge. Kumna mei lat bam hei mpeyna important swmei lat bam e. Na Bible verse khat zauc tu khou ni, James chapter 5. Meic guayna Bible nai tu thu phak pa khou ni, James chapter 5 verse 9 and 16. Kum hilou e, Grudge not one against another, brethren, lest ye be condemned. Behold, the judge standeth before the door. Verse 16, Confess your faults one to another, and pray one for another, that ye may be healed. The effectual prayer of a righteous man availeth much. Kumna, heikumna zaeng khou ruina aniu guay hei ganv khat ganv khat ta sorry samei lat hei aniu sa khang mpeyna kage nai e. Confess your faults to one another sa e. Kumna aniu guay hei mei taanv hei taanv mak nuh mak khe. Bible rui ni khou hei aniu ta command swna tiilou bam tuang the. Kumna mei hei aniu guay taanv ni tei thu, aniu guay them khou ruina mei taanv taanv thayna taanv ni tei thu, aniu guay hei dai khou aniu guay kasuan mpeyna laa tau the Ravguangc khou ruina, Ravguangc ruina pian pan the. Kumna aniu guay ta them khou ruina practice sw tei thu, aniu daihmei ganv khou thu aniu hei mpeyna perfect swmei maansei sw bam man de ni. Nangniw guay lwm di ni mei hei ni. Okay, ai Bible verse khat palou ta puni de. Bible verse khat palou twmei ganv khou aniu guay rav kum cham khou ni. James chapter 4 verse 10. Heikum hilou e, Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Kumna Ravguangc rui sa e, Bible khou ni, James khou, Ravguangc hu khou niamh kai o, heikum the Ravguangc nang ta kakhaeng thaulou puni na sa e. Kakhaeng thaulou nimei samei hei kanganv tangcna kakhaeng thaulou pun the Ravguangc rui. Kumna aniu guay mei kathumh power words hei number one khou tabui cho, please. Number two, thank you. Number three, sorry. Kumna mei latkaeng kathumh hei meic rammei baihmei thu magic words twna sa e. Heikum bam sin thu three power words hei aniu every day aniu guay panty khou lungc bammei panty khou practice sw e thu thu aniu ta Ravguangc ruina aniu ta kakhaeng thaulou puni. Kumna humble swmei tuang lat bam the mei latkaeng kathumh hei ni. Nang ruina humble sw e tei thu mei latkaeng kathumh hei nang sizin gay bam the. Nang ruina humble swmei tuang nai tei thu mei latkaeng kathumh hei nang hei sizin ni ta ram mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina Ravguangc ruina nang humble sw e samei howmei ganv khou nang ta kakhaeng thaulou puni. Kumna mei lat bam hei ai asei aniu tuang topic hei three power words twmei lat bam hei luisinlou pan the. Kumna meic guayna rav kalum cham da khou ni, join your hands, close your eyes. Father in heaven, we thank you so much for giving us this day. Thank you for speaking to us. Thank you for loving us, and thank you for giving us new discovery about three power words. I pray that you will help them to remember the words that has been spoken in your Bible. Thank you for being with us, and I pray that you will continue to be with all of them. In Jesus' name I pray. Amen.